салом алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. истиқлолият барои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик арзиши муқаддасу сарнавиштсоз буда таҳти парчами он хурду бузурги мамлакат барои тақвияти пояҳои давлатдории навини худ бо азму талоши ватандӯстона заҳмат мекашанд. аз ин рӯ расидан ба қадри неъмати бебаҳои истиқлолияту соҳибихтиёрӣ, арҷ гузоштанд ба сулҳи пойдор, ваҳдати комил ва эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ барои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ шарафи бузург мебошад. шарҳи ҳамкоронамон. имрӯз тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор ва ислоҳотгар дар сатҳи байналмилалӣ шинохта шудааст ва дар роҳи бунёди давлати демокративу ҳуқуқбунёд ва дунявӣ қадамҳои устувор мегузорад. бо назардошти он ки истиқлолият шиносномаи ҳастии давлати комилҳуқуқ ва соҳибихтиёри тоҷикон дар ҷомеаи ҷаҳонист, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо такмили низоми давлатдорӣ дар сиёсати дохилию хориҷӣ, сиёсати иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ ба пешравиҳои назаррас ноил гардид. оне ки кишвари худамонро гулгушкуфон бубинем, мо барои оне ки истиқлолиятамонро, парчами истиқлолиятамонро парафшон бубинем, барои оне ки дар оянда мамлакатамонро як мамлакати тараққикарда ё як мамлакати рушду инкишофёфта бубинем, бояд ки дар замири шаҳрвандони мамлакат дӯстдоштани сулҳу субота ба вуҷуд оварад. истиқлолият рамзи соҳибдавлатӣ ва ватандории миллати сарбаланду мутамаддини тоҷик аст ки роҳу равиши хоса ва мақому мавқеи муносиберо дар ҷомеаи ҷаҳонӣ пайдо карда набзи давлату миллати моро бо набзи сайёра ҳамсадо месозад. ба қадри амнияту осоиштагии ваҳдати миллат бояд мо тоҷикон бирасем. агар ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷои кораш содиқона, софдилона ва пурмаҳсул кор кунад, ин кӯмаке ба мустаҳкамшавии ваҳдати миллӣ аст, кӯмаке ба суботу амнияти кишвар аст. бинед худи калимаи амният аз ду реша иборат аст: амн ва ният. нияти амн, осоиш, нияти нек, амният мегӯем мо. одаме ки нияти ҳамаи мардуми Тоҷикистон нек бошад, барои суботу ваҳдати миллӣ бошад, барои таҳкими истиқлолияти давлатӣ бошад, ин давлат ободтару ободтару ободтар шудан мегирад, мардум хушбахттар мешавад, зиндагиш фаровонтар мешавад ва Тоҷикистон ба беҳишти рӯи дунё табдил меояд. асоси ҳамаи ин чиз ваҳдат аст, субот аст, истиқлол. татбиқ намудани барномаҳои ислоҳоти иқтисодӣ, барқарор кардану ба кор андохтани корхонаҳои саноатӣ, ворид намудани технологияи пешқадами замонавӣ, самарабахш гардонидани фаъолияти соҳаи агросаноатии мамлакат ва бо ин роҳҳо муҳайё кардани ҷойҳои нави корӣ омили муҳимтарини баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва паст кардани сатҳи камбизоатӣ мебошад. Оишаи Саттор, Маъруфи Абдулло, Фирӯзи Мусо, Ахбор. сол то сол дастрасии аҳолии сайёра ба оби аз лиҳози экологӣ тоза мушкил гардида, дар чанде аз кишварҳои олам норасоии оби тозаи нӯшокӣ боиси фавти шумораи зиёди одамон гардидааст. ба хотири пешгирӣ намудани чунин мушкилот ва таъмини аҳолии сайёраи замин бо об, маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид tashabbusi навбатии ҷумҳурии Тоҷикистон 10-солаи нави байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028-ро қабул намуд. гузориши Нуралии Сафомуддин. 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 тамоми масоили марбут ба обро дар бар мегирад ва таъмини аҳолии сайёра бо оби тозаи нӯшокӣ аз ҷумла ҳадафҳои калидии барномаи мазкур мебошад. 4 қаднома вобаста ба масоили об дар давоми 2 солаи охир, 4 ташаббуси созанда ва дар ин замина истифодаи самаранокии имкониятҳои мавҷуда, пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон ва ҷонибдории куллӣ аз тарафи ҷомеаи ҷаҳон. давоми як соли амалӣ гардидани این روند تطبیق 10 ساله بین‌المللی برای رشد استوار نشان داد که آن هدفهایی که از جانب رهبریت سیاسی کشور ما جهت بهبود بخشیدن زندگی اهل بشریت پیشنهاد گردیده بود، نتیجه های نظررس به بار آوردن و جهت بالا بردن سطح اجتماعی اقتصادی اهالی کشورها
یک تاثیر مثبت خود را رسوندند. جمهوری تاجیکستان دارای منبع‌های زیادی آبی بوده، طبیعت و مناطق کوهستانی آن از لحاظ داشتن آب تازه موقع نمایان را اشغال می‌نماید. با وجود این جانب تاجیکستان در سمت دسترسی اهالی سیاره زمین به آب جوابگو به طلبات سانیتری به طرف نیست. مناسبت نیکبینانه خود انسان با طبیعت نیز یک عامل اساسی به حساب می‌رود، در موردی که مناسبت نیکبینانه این همه وقت حفظ نمودن نه تنها ذخیره آبی، اینچنین نباتات و حیواناتی که در کشورهای علیحده مسکون هستند یا که حفظ نمودن آنها میتواند در روند تغییریابی اقلیم یک تاثیر جدی داشته باشد. از جانب حکومت مملکت در همکاری با سازمان‌های بزرگ بین المللی لایحه‌های وابسته به بخطری آب نوشاکی، مانیتورینگ ثمراناکی صفت آب در قلمرو تاجیکستان عملی کرده شده. اهالی مملکت با آب تازه آشامیدنی تامین می‌شوند. تنها در زمینه هدف‌های 10 ساله بین‌المللی آب برای رشد استوار چندین برنامه‌های ساحوی نیز قبول گردیدند که در این روند می‌تواند جهت رسیدن به هدف‌های رشد استوار نیز تاثیر خود را داشته باشند. از جمله قبول گردیدن برنامه دولتی اصلاحات ساحه آبی کشور برای سال‌های 2016-2025 یکی از عامل‌های اساسی رسیدن به هدف‌های 10 ساله بین‌المللی آب برای رشد استوار می‌باشد. تامین نمودن بخطری در سمت استفاده آب نوشاکی، بهتر ساختن اداره‌کنی منبع‌های آب تامین‌کنی و با این واسطه حفظ سالمی اهالی که از هدف‌های حکومت جمهوری تاجیکستان به شمار می‌رود در مد نظر قرار داشته در دایره لایحه‌ها و برنامه‌های مکمل وابسته به آب، مهارت کسبی و دانش و ملکه متخصصان بخش خدمت‌رسانی، سانیتری و اپیدمیولوژی بلند برداشته می‌شود. موافق معلومات‌هایی که از جانب نهادهای سازمان ملل متحد پیشنهاد گردیده است، هنوز 10 ساله در آغاز 10 ساله بین‌المللی آب برای حیات سال‌های 2005-2015 تاکید گردیده بود که زیاده از 2.5 میلیارد اهالی سیاره به آب آشامیدنی دسترسی ندارند و بیشتر از 1.8 میلیارد اهالی سیاره اینچنین به بهداشت سانیتری و دیگر عامل‌هایی که می‌تواند در تامینات مشکلات آبی دسترس باشد روی مشکلات هستند و 10 ساله گذشته توانست که این شماره را به مراتب کاهش دهد. واقعا امروز مبارزه دستجمعانه بردن در سیاره زمین به خاطر دسترسی اهالی با آب تازه آشامیدنی مهم و سریع میباشد، زیرا در قلمرو سیاره در اساس معلومات آماری سازمان جهانی تندرستی زیاده از 2.5 میلیارد اهالی جهان از جمله در کشورهای افریقا، آسیا، امریکای جنوبی و مناطق اقیانوسی از نارسایی آب صفتاً تازه تنقیسی میکشند. نورعلی صفامیدین، فیروزی موسی برای برنامه اخبار. ҳамин тавр дар тоҷикистон ҳамчун ташаббускори асосии тадбирҳои бузурги байналмилалӣ вобаста ба ҳалли мушкилоти обу тағйирёбии иқлим эътироф шудааст, зеро имрӯз таъсири тағйирёбии иқлим на танҳо ба аҳолии тоҷикистон балки ба аҳолии тамоми сайёра мерасад. бо сабаби тағйирёбӣ бо суръати иқлим дар сайёраи замин, гармии ҳавои тобистони имсола дар осиёи марказӣ ва тоҷикистон боиси хуруҷ кардани аксар бемориҳои сироятӣ гардид. мутахассисон ба сокинони мамлакат тавсия медиҳанд ки барои пешгирӣ аз бемориҳои гуногун дар фасли тобистон асосан обҳои тазаи бегаз ва сабзавоту меваҷути маҳаллиро истеъмол намоянд ва дар истеъмоли хӯрокҳои зудтайёру равғанин парҳезкор бошанд. гузориши хуршедаи наҷмиддин. гармии тобистони имсола дар мамлакат ки бештар ба назар мерасад нисбат ба солҳои қаблӣ 4-5 дараҷа баланд омад. гармии ҳаво дар тоҷикистон ва осиёи марказӣ ба 40-45 дараҷа мерасад ки ин аз таъсири тағйирёбии иқлим шаҳодат медиҳад. гармии аз ҳад зиёди ҳаво ба саломатии одамон бахусус калонсолон ва кӯдакон таъсири зиёд дорад. аз ин сабаб мутахассисони соҳаи тиб ҳангоми баланд шудани ҳарорати ҳаво ба сокинони мамлакат тавсия медиҳанд ки дуру дароз зери шуоҳҳои сӯзони офтоб наистанд, чунки онҳо метавонанд ба бемории гармозадагӣ гирифтор шаванд. чунин ҳарорати баланд дар солҳои пешинам такрор ёфтааст ва баъд дар баъзе солҳо ҳарорати ҳаво тақрибан аз меъёр то 4 дараҷа баланд буд. бинобар ҳамин айни замон баландшавии ҳарорат дар худи ҷумҳурӣ аз он шаҳодат медиҳад ки албатта иқлими сайёра ва таъсири мусбӣ ва манфии худро ба худи ҷомеа мерасонад.
ба иттилои мутахассисон ҳарорати баланди ҳаво барои гирифторони бемории диабети қанд мушкилии зиёдро пеш оварда дар натиҷа қанди хун баланд мегардад. Инчунин дар ҳавои гарм зери офтоб зиёд истодан ба сӯхтани пӯсти бадани инсон, пайдоиши обилачаҳо дар он, инчунин дарди сару дилбеҳазурӣ оварда мерасонад. таъсири ногувори тағйирёбии иқлим ва боло рафтани гармӣ дар сатҳи замин ба дигар бемориҳо ба мисли фишорбаландӣ, бемории ишемикии дил, гурдаҳо, узвҳои нафаскашӣ, бемории ҷоғар ва рӯдаву меъда таъсир мерасонад. гуфтан лозим аст ки хуруҷи баъзи бемориҳои захми меъда, рӯдаи 12 гастрити музмин, инҳо ба гармшавии иқлим ниҳоят вобастагии амиқ доранд. гармии ҳаво дар ҷумҳурии 40-45 дараҷаро ташкил медиҳад. пас ҳар як инсонро зарур аст ки зимни гаштугузор дар ҳавои гарм истифодаи лавозимоти муҳофизатӣ аз ҷумла чатр ва ба бар намудани либоси аз матои пахтагӣ омодашударо барои саломатии худ муҳим ва зарур донанд. мутахассисон тавсия медиҳанд ки дар рӯзҳои гарми офтобӣ одамон бояд аз обҳои тозаи бегаз истифода кунанд ки нӯшидани оби зиёд барои пешгирии беобшавии ҷисм мусоидат мекунад. ҳамчунин дар рӯзҳои гарми тобистон зарур аст ки аз истеъмоли хӯрокҳои зудвайроншаванда худдорӣ намуда, бештар меваҳои тару тоза ва шарбатҳои мевагиро истеъмол намуд ки ба саломатии ҳар як инсон манфиатбахш аст. хуршедаи наҷмиддин, неқадами нуралӣ, ахбор. дар тоҷикистон соли 2018 маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар сатҳи 7.3% ҷамъбаст шуда, даромади пули аҳолӣ 11% зиёд гардид. пешрафти соҳаҳои гуногуни иқтисодӣ аз ҷумла бахшҳои истеҳсолӣ низ аз ҷониби коршиносон назаррас арзёбӣ гардида, сатҳи камбизоатӣ то 29.5% коҳиш ёфтааст. ин аст ки дарозумрии шаҳрвандон ба ҳисоби миёна дар соли 2018 75 солро ташкил дод. омилҳои дарозумрии инсон дар гузориши Зулфия Раҳимзода. дар натиҷаи татбиқ намудани стратегия ва барномаҳои давлатии вобаста ба рушди иқтисодӣ, вазъи иҷтимоиву иқтисодии мамлакат беҳтар гардида, сатҳу сифати зиндагии мардум баланд бардошта шудааст. тамоюлҳои мусбии мазкур ба он оварда расонд ки дар мамлакат нишондиҳандаҳои дарозумрии миёнаи инсон дар соли 2018 ба 75 сол расид, ҳол он ки нишондоди дарозумрии инсон дар соли 2000 ба ҳисоби миёна 68.2 солро ташкил медод. дарозумрӣ дар кишвар яъне ки ба 75 сол расида аст ва ин нишондиҳанда асосан дар байни мардҳо баробари 73 сол ва дар байни занҳо бошад 76.9 солро ташкил медиҳад. бо беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ дар мамлакат, нишондиҳандаҳои дарозумрии инсон дар соли 2011 72.5 сол, дар соли 2015 73.4 сол ва дар соли 2016 73.5 солро ташкил медод. яке аз омили муҳими зиёд шудани дарозумрии инсон ин паст гардонидани сатҳи камбизоатӣ мебошад. ҳар чӣ қадар вазъи иқтисодии хонаводаҳо баланд равад, яъне ки сатҳи камбизоатӣ ки паст фаромад ва ё имкониятҳои бештар пайдо мекунанд барои беҳтар кардани вазъи ҳам иқтисодии хонавода, ҳамчунин имкониятҳои бештар доранд барои дастрасӣ ба соҳаи тандурустӣ, ба соҳаи маориф, яъне ки имкониятҳои хонаводаҳо боз зиёдтар мегардад дар ин самт. мутахассисони соҳаи тиб ба он назаранд ки табихушу болида, солимии занон, риоя кардани фосила байни таваллуд, тарзи ҳаёти солим ва истеъмоли ғизои дурусту хушсифат метавонад ба зиёд кардани умри инсон мусоидат намояд. беҳтар гардидани вазъи иҷтимоӣ ва иқтисодии мамлакат, шароити хуби зиндагӣ ва маърифати баланди ҳар нафар инсон ҷиҳати ташаккули тарзи ҳаёти солим барои рушди нерӯи инсонӣ ва дарозумрӣ замина мегузорад. Зулфия Раҳимзода, Баҳодири Қурбон, Ахбор. идомаи ахбор. дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ дар ноҳияи Роштқалъа идома дорад. тибқи нақша дар ин ноҳияи баландкӯҳ 8 иншооти таъиноти гуногун сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. гузориши Тоҷинисои Файзуллобек ва Муборакшои Рустам аз рафти корҳои обудонӣ аз ноҳияи Роштқалъа. طبق دستور و سپارش‌های پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در مرکز ناحیه راشقلعه ولایت مختار کوهستانی بدخشان ساختمان 8 عدد انشاءات تعیینات گوناگون به نقشه گرفته شده است که از خانه‌های بلند آشیانه، میدانچه‌های ورزشی، مرکزهای سودا و ساختمان راه و پل‌های ماشین‌گذر و چندین بناهای خوشتر عبارت می‌باشند. عین زمان کار در بیشتر انشاءات‌ها با جلب ساکنان ته‌جایی جریان دارد.
ساختمان دو بینای 5 آشیانه برای خدمتیان دولتی که از 25 حجره عبارت میباشند طبق نقشه در عرفه 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با صفت بلند و طرح معاصر باید به استفاده داده شوند. کارهای ساختمان تا نوامبر 2019 کارهای ساختمان رو با انجام با صفت بلند با فرمایشگر میسپاریم. علاقه فیصد معین کارهای ساختمانی در انشاءات‌های حدود ناحیه وسعت بوده با جلب قوه 32 نفر بناکار کار ادامه دارد. ساکنان ناحیه راشقله امکانیت پیدا نمودند که در خود ناحیه به کارهای ساختمانی جلب گردند و از دستگیری‌های همیشگی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در سمت بنیاد انشاءات‌ها و به این وسیله وسعت دادن کارهای سازندگی و بنیادکاری اظهار خوشحالی می‌نمایند، زیرا با بنیاد و مورد استفاده قرار گرفتن بناهای معاصر طرح ناحیه راشقله ولایت مختار کوهستان بدخشان باز هم زیبا گردیده. فیصد زیادی بیکاری میان جوانان کاهش خواهد یافت و همزمان جایهای کاری دائمی تأسیس داده خواهند شد. در برابر ساختمان خانه‌های بلند آشیانه در ناحیه راشقله، ساختمان بنای цех دوزندگی دو آشیانه برای زنان خانشین و جوان دختران بیشغل نیز با مرام جریان داشته علاقه فیصد معین کارها به اجرا رسانیده شدند. با بنیاد این بنا تعداد بیش از 100 نفر ساکن با جای کاری و معاش خوب تامین خواهد گردید. کارهای سازندگی و بنیادکاری به استقبال 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در تمام انشاءات‌های حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان در سطح بلند قرار داشته. ساکنان سربلند بام جهان برای سزاوار پیشواز گرفتن این صحنه فرخنده سعی و تلاش نموده ایستادند تا طرح این گوشه افسانوی را با انفراساختار معاصر به کلی تغییر دهند. تاج‌نسای فیض‌الله بیگ مبارکشاه رستم برای برنامه اطلاعاتی اخبار از ولایت مختار کوهستان بدخشان. امروزها در همه شهر و ناحیه‌های مملکت آمادگی‌ها به سالگرد 30 استقلالیت دولتی ادامه دارد که فراگیری تدبیرهای بزرگ آبادانی میباشد. در ناحیه بلجونی ولایت خطلون نیز تدبیر مذکور وسعت داشته در برابر مبلغ‌های بودجتی همچنین با جلب صاحبکاران، اشخاص سخاوتپیشه و اهالی انشاءات تعیینات گوناگون بنیاد و نوسازی کرده می‌شوند. گزارش خبرنگاران ما. برکت دوران صاحب استقلالی است که تاجیکستان رو به ترقی نهاده در ساحه‌های گوناگون تدبیرهای آبادانی و سازندگی و تحکیم انفراساختار تقویت یافت. امروزها در همه شهر و ناحیه‌های مملکت آمادگی‌ها به سالگرد 30 استقلالیت دولتی جریان دارند که در پی خود سازندگی و بنیادکاری را به مژده می‌آورند. در ناحیه بلجوان ولایت خطلان نیز تدبیر مذکور وسعت داشته در برابر مبلغ‌های بودجتی همچنین با جلب صاحبکاران، اشخاص سخاوتپیشه و اهالی در انشاءات‌های تعیینات گوناگون کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارند. بنیاد نوسازی انشاءات تعیینات اجتماعی و خدمت‌رسانی در سمت بهسازی انفراساختار دهات مساعدتی فعال می‌نماید. در جماعت دهاتی سرخاصار ناحیه بلجوان نیز انشاءات زیاد بنیاد نوسازی می‌شوند که باعث باز هم آباد و زیبا گردیدن این دهات خواهند گشت. در همین زمینه و سهم گذاشتن در آبادی وطن از جانب صاحبکاران وطنی بنیاد مجموعه خدمت‌رسانی از قبیل کاشانه‌های حسن، سرتراشخانه‌های معاصر، مهمانخانه‌ها، مؤسسه‌های تعلیمی ادامه دارد که با مورد بهره برداری قرار گرفتن آن برای صدها نفر جای کار و شرایط مساعد استراحت و فراغت برای ساکنان جماعت فراهم می‌گردد. در برابر این به تعمیر و نوسازی، اسفالت پوشکنی، راه‌ها و چراغانکنی شفاتی آنها نیز دقت مخصوص ظاهر کرده می‌شود. در دایره تدبیرهای آبادانی و سازندگی 4 کیلومتر راهی حدود جماعت اسفالت پوش کرده شده است. آرزوی دیرینه مردم جماعت دهات سرخاصار بود که سالهای دراز این عملی شدگی نبود و با دستور و سفارش‌های پیشوای ملت همه این آرزوهای مردم سرخاصار جامعه عمل پشید. در سال رشد دهات جماعت دهات سرخاصار به حد رشد کرده و دیگر دهاش آباد شده ایستاده‌اند. این تدبیر در جماعت مذکور نخستین بوده صاحبکاران و اشخاص سخاوتپیشه نقشه دارند منفرش نمایی راه‌ها را مین بر نیز ادامه دهند. با نظرداشت سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی و جلب بیشتر سیاحان به این منطقه زیبا منظر تاجیکستان، بنیاد انفراساختار یاری رسان از قبیل مهمانخانه و دیگر انشاءات یاری رسان نیز وسعتی تازه را به خود کسب نموده است. بنیاد کارخانه کارکرد گیاهای شفابخش در جماعت دهات سرخاصار امکان فراهم می‌آورد که من بعد گل و گیاهای طبیعی طبابتی در این کارخانه کارکرد شده محصولات با صفت دارویی وطنی استحصال کرده شود. بنیاد کارخانه مذکور در این جماعت نیز به سبب نیست، چون در کوه کمر
این جماعت مقدار گیاهای توابتی خیلی زیاد بوده، اشیای خام برای کارکرد به طور کافی بسنده است. کارخانه مذکور از جانب صاحبکار محلی در دایره اجرای دستور سپارش‌های رهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت عملی نمایی نقشه صنعتی کنونی با صورت مملکت بنیاد شده، شرایط مساعد کار در آن مهیا کرده می شود. گفته شد که تدبیرهای آبادانی به استقبال سزاوار جشن عمومی ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی انجام داده شده، با این وسیله سهم گذاشتن در آباد کردن گوشه از وطن صاحب استقلال می باشد. соҳаи маориф дар меҳвари сиёсати ҳукумати мамлакат қарор дошта, барои рушди соҳа ҳамасола тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар доираи иқдоми якҷоя ҳал мекунем дар ноҳияи ёбон бо ҷалби соҳибкорон кӯмакҳои хайриявӣ аз қабили мизу курсӣ ва масолиҳи сохтмонӣ расонида шуд. гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон идомадиҳандаи ҳамин мавзӯст. маориф дар сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нақши калидӣ дошта, таваҷҷӯҳу ғамхорӣ ҷиҳати рушди ҳамин соҳа дар солҳои охир зиёд гардида истодааст. дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат имрӯз дар қаламрави кишвар сокинон бо ҳисси баланди ифтихори миллӣ дар бунёд ва навсозии муассисаҳои таълимӣ саҳм мегузоранд. бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ёвон дар доираи аксияи ҳизбӣ таҳти унвони якҷоя ҳал мекунем бо ҷалби соҳибкорону саховатмандон ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 46 ва рақами 15 ноҳия кӯмакҳои навбатӣ расонида шуд. соҳибкорон Қориев Мухторхуҷа, Ситамов Фаррух ва Абдуллоев Қаноат барои сохтмони таҳкурсии синфхонаҳои иловагӣ ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 46 ноҳия шағал, семен, тахта кӯмак намуданд. хатмкунандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 низ ин амали некро анҷом дода ба муассисаи мазкур 10 баста маҷмӯи мизу курсиҳо тақдим карданд. иқдомҳои навбатии ҳизбиён дар доираи корҳои созандагию бунёдкорӣ, ободонию созандагӣ ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми маҳаллаҳо, ташкилоту муассисаҳо ва ташкилотҳои ибтидоии ҳизбии ноҳия идома дорад. дар доираи аксияи мазкур бо сокинон суҳбату вохӯриҳо гузаронида шуд ки мавзӯи асосии онҳо рӯ овардан ба мактаб, мустаҳкам намудани робитаи падару модарон бо муассисаҳои таълимӣ, огоҳ будан аз фаъолияти ҳаррӯзаи фарзандон ва бунёди оилаву ҷомеаи солим буд. қайд кардан зарур аст ки баргузор намудани чунин чорабиниҳои маърифативу ахлоқӣ ва обод намудани як гӯшаи ватан қарзи фарзандии ҳар фарди худогоҳу худшинос аст. умед аст ки сокинони ватандӯсти ноҳияи ёбон дар оянда низ чунин иқдомҳои хайрхоҳонаро барои рушди соҳаҳои мухталиф анҷом медиҳанд ва дар рушди босуботи кишвари азизамон саҳми арзандаи худро мегузоранд. мавзӯи дигар, ҳаракат дар роҳ қоидаҳои хоси худро дорад ва риояи он боиси коҳиш ёфтани ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиёт мегардад. бо мақсади боз ҳам беҳтар фаҳмонидани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, махсусан ба ронандагони ҷавон ки дар ин самт беаҳамиятӣ зоҳир намуда ҷони худ ва дигар иштирокчиёни ҳаракатро ба хатар мувоҷеҳ месозанд, аз ҷониби кормандони бахшҳои бозрасии давлатии автомобилӣ ва оперативии милисияи шаҳри Душанбе чорабинии мақсаднок гузаронида шуда, якчанд қоидавайронкуниҳои дағалонаи ҳаракат дар роҳ ошкор гардид. гузориши хабарнигорони мо. риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ ва одобу рафтори тарзи идора намудани воситаи нақлиёт низ ҷузъи фарҳанги шаҳрдорӣ ба ҳисоб рафта, муаррификунандаи маданияти шаҳрдории ҳар миллату халқият ба ҳисоб меравад. мутаассифона вақтҳои охир аз ҷониби як зумра ронандагони ҷавон аз ҳисси худнамоишдиҳӣ воситаи нақлиёташонро яку як бора бо суръати баланди ҳаракати аз меъёр муқаррар гардида зиёдтар аз ҷои ист автомашинаашонро ба ҳаракат дароварда, дар натиҷа соиши байни салачархҳо ба қисми болоии роҳи асфалтпушт ба амал омада. ин ҳолатҳо овозҳои гӯшхароши нороҳаткунандаро ба муҳити атроф расонида боиси ба ҳарос овардани шаҳрвандон аз ҷумла кӯдакону пиронсолон ва махсусан беморон мегардад, зиёд ба назар мерасад. با مقصد معین نمودن حالتهای مذکور در اساس سپارش راهبریت میلیسیای پایتخت از جانب کارمندان بخش‌های بازرسی و اپراتیوی میلیسیای پایتخت چاره‌بینی‌های مقصدناک گذرانیده شده
дар натиҷа якчанд нафар ҳуқуқвайронкунандагон ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карда шуданд. чунончи ронандаи автомашинаи тамғаи Лада Приора рақами қайди давлатияш 2555 SU 01 Бобохонов Мирали Маҳмадалиевич соли таваллудаш 2000 донишҷӯи соли дуюми донишгоҳи миллии Тоҷикистон истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ ҷамоати деҳоти Сари Киштӣ деҳаи Навобод дар кӯчаи Низомии Ганҷавӣ дар майдончаи шафати Кохи Истиқлол дар рӯбарӯи Боғи Ҷавонон чунин амалро содир намудааст ки барои ин қоидавайронкунӣ нисбати ронанда бо дастрасии моддаи 325 қисми 3 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. ба ҳамин монанд ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес Е-класс аломати қайди давлатияш 9797 VA 01 Шаҳрванд Идиев Маъруф Абдулмуминович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе чунин амали худро намоишкорона дар ҳудуди яке аз кӯчаҳои марказии пойтахт анҷом дода ба ҳаракати дигар иштирокчиён хатари ҷиддӣ таҳдид намудааст. шуморо барои кадом намуд ҳуқуқвайронкуниятон кормандаи милитсия боздошт намуданд? барои ҳамин кокс додан ба нигоҳ такрор намешавад. ба ҳамин тартиб якчанд ронандагони дигар ки бо тарзу усули ғайримуқаррарӣ воситаҳои нақлиёти худро дар кӯчаҳои пойтахт идора менамуданд ба милитсияи пойтахт дастрас ва баъди тартиби ҷазои маъмурӣ барои дар оянда такрор накардан нисбати онҳо чорабиниҳои профилактикӣ гузаронида шуд. дигар масъалае ки боиси ташвиши шаҳрвандон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ гардидааст ин бидуни талаботи стандартҳои давлатӣ худсарона насб намудани асбобҳои берунии нурафшон ва садодиҳанда дар воситаҳои нақлиёти шахсии шаҳрвандон мебошад. бояд қайд намуд ки тибқи талаботи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 367 аз 14 июли соли 2012 воридоти асбобҳои махсуси берунии равшанидиҳанда ва садодиҳанда ба ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон қатъиян манъ мебошад. мутаассифона ба ин нигоҳ накарда аз бемасъулиятиву фориғболии мақомоти дахлдори назоратӣ чунин таҷҳизотҳо ба бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ ворид карда шуда дар савдои озод қарор доранд. аз ин ҳолатҳо шаҳрвандон истифода намуда бархилофи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ таҷҳизотҳои ғайристандартиро озодона харидорӣ намуда дар воситаҳои нақлиёташон насб карда мавриди истифода қарор медиҳанд. масъалан ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Land Cruiser рақами қайди давлатияш 1410 DD01 Шарипов Далершо Анварович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Якачинор дар кӯчаи Сино чунин амалро содир намудааст. барои ин қоидавайронкунӣ нисбати ӯ бо дастрасии моддаи 316 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. бояд қайд кард ки дар 7 моҳи соли ҷорӣ дар асоси талаботи моддаи 316 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои риоя накардани қоидаҳои насб кардани таҷҳизоти махсуси садодиҳанда ё асбобҳои иловагии равшанидиҳанда ба воситаҳои нақлиёт нисбати 230 ронанда бо мусодира намудани таҷҳизотҳои худсаронаи насб гардида протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба судҳо аз рӯи тобеият ирсол карда шуданд. дар ҷамоати обурдони ноҳияи Мастчоҳ корхонаи истеҳсоли ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нури Сафар ба фаъолият оғоз намуд. корхонаи мазкур маҳсулоти хомро аз аҳолӣ харидорӣ намуда коркард менамояд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сарвинози Суҳроб.
корхонаи банду басти маҳсулоти ширии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди нури сафар аз моҳи марти соли 2019 фаъолияти худро оғоз намудааст. бо ба фаъолият оғоз намудани корхонаи истеҳсолӣ 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин гардиданд. иттилоъ дода шуд ки корхона ба ҳисоби миёна дар як моҳ аз 3.5 то 4.5 тонна маҳсулоти ширӣ истеҳсол менамояд. корхона маҳсулоти хомро асосан аз аҳолӣ ҷамъоварӣ карда, аз он 5 номгӯи маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза аз ҷумла фила, қаймоқ, панир, маска ва ҷурғот истеҳсол менамояд. корхона дорои озмоишгоҳи муосир буда, дар он ҳама маҳсулоти истеҳсолшаванда аз санҷиш гузаронида мешавад. дастгоҳу таҷҳизотҳо асосан аз корхонаҳои истеҳсолии ҷумҳурии мардумии чин ворид карда шудаанд. соҳибкор Нур Бердиев ҳоло танҳо сокинони ноҳияи Масчоҳро бо маҳсулоти ширӣ таъмин менамояд. дар оянда нақша дорад фаъолияти кории худро васеъ намояд. агар ҳар як соҳибкори инфиродӣ дар ноҳияҳои дурдаст чунин корхонаҳо бунёд намояд, дар он сурат воридоти маҳсулоти ширӣ аз хориҷи кишвар ба маротиб коҳиш ёфта, ҳам маҳсулот то ҳадди ниҳоӣ коркард мешавад ва ҳам ҷои кор барои сокинон фароҳам оварда мешавад. идомаи ахбор. афзун намудани истеҳсоли пахта ва коркарди ниҳоии он дар мамлакат аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бо мақсади зиёд намудани манбаъҳои даромаднокӣ ва таъсиси ҷойҳои навикорӣ дар ҷамъияти Спитамен Текстайли вилояти Суғд коркарди пурра, истеҳсоли нахи пахта ва калоба ба роҳ монда шудааст. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. дар хоҷагии кишоварзии ҷамъияти масъулияти маҳдуди Спитамен Текстайлс соли равон аз ҳисоби хоҷагӣ дар 830 ва бо усули иҷора дар 1115 гектар дар маҷмӯъ дар 1935 гектар пахта кишту парвариш меёбад. аз ҳисоби зиёд намудани масоҳати кишт ва ҳосилнокӣ афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли пахта ба ҷамъият манфиати иқтисодӣ меоварад. пахтаи истеҳсолшуда дар заводи пахтаи худӣ кор кард, аз он нахи пахта ва дар корхонаи ресандагии худӣ нахи пахта кор кард ва ришта истеҳсол мегардад. мутобиқ ба иқтидори истеҳсолии фабрикаи ресандагӣ, истеҳсол намудани пахта аз ҳадафҳои муассисон ва соҳибкорони муассиса аст. имрӯз дар корхонаи коркарди аввалияи пахта корҳои таъмиру омодагӣ оғоз ёфтаанд ва дар парвариши пахта бошад марҳилаи муҳим давраи ҳосилбандӣ аст. ин давра аз мутахассисон ва пахтакорон иҷрои талаботи агротехника, нигаҳ доштани ҳосилбандии мавҷуда ва ҳосилзамкунӣ ба ҳар ниҳоли пахтаро тақозо мекунад. барои он ки ин пахтаҳое ки дубора кишудан аз нуқтаи назари биологӣ ба пурраги пухта расанд ва ҳосили дилхоҳтианд, ба онҳо бо як бори дигар ғизои иловагӣ, ду бор культиватсия гузарондан лозим ва ду бори дигар оби вегетатсионӣ. ғайр аз ин шарбат додан барои фоидаи кор мебошад. вобаста ба кишт дар хоҷагӣ пахта ду давраи ҳосилбандӣ дорад. дар қисми асосии пахтазор ниҳолҳо 3-4 кӯрак баста, дар пахтазори кишти дерӣ марҳилаи гулу шонабандист. бар асари гармии аз меъёрбаланди як моҳи охир дар пахтазор хавфи паҳншавии ҳашарот, канаи тортанак мушоҳида гардид ва баҳри пешгирию мубориза бар зидди ҳашарот дар қариб 300 гектар коркарди кимиёвӣ гузаронда шудааст. дар хоҷагии баҳри нашунамои меъёрию ҳосилбандии пахта корҳои агротехникӣ амалӣ мешаванд. дар пахтазори хоҷагӣ додани озуқаи сеюм, нуриҳои органикӣ анҷом ёфта, оби чорум дода дар коркарди пахта 26 адад культиватору техника истифода мешавад. ба гуфти мутахассисон, дар рӯзҳои гузашта ва ин давраи ҳарорати баланди ҳаво таъмини оби полезӣ аз сарчашмаи худҷории сои оқсу мутобиқи талабот яке аз имкониятҳои таъмини сабзишу ҳосилбандии меъёрии пахта ва рӯёндани ҳосили пешбинишуда мебошад. тибқи маълумоти омурӣ ба ҳолати 1 январи соли 2019 дар ҷумҳурӣ 37014 гектар заминҳои ғайриқаноатбахши мелиоративӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин заминҳо ҳосили дилхоҳ ба даст овардан ғайриимкон аст. гузориши ҳикматло Назарзода ва Хуршеди Азиз дар ин бора. طبق آمار به حالت 1 ینوری سال 2019 در جمهوری تاجیکستان 37014 گکتار زمین‌های غیر قناعتبخش ملارتیوی به قید گرفته شده است که 133 گکتار به ولایت مختار کوهستان بدخشان، 15020 گکتار به ولایت ختلان، 21518 گکتار به ولایت سوخت و 343 گکتار به ناحیه‌های تابع جمهوری راست می‌آید. بنا به پژوهش عالمان و تجربه کشاورزان از زمین‌های غیر قناعتبخش ملارتیوی رویاندن حاصل دلخواه غیر امکان
تکان است. حاصلنوکی این زمین‌ها نهایت پست ارزیابی می‌گردد. بنابراین عالمان توصیه می‌دهند که با راه تازه کردن زهبور و زهکش‌ها، رعایت نمودن معیار آبمانی، پیشگیری از بسته‌شوی مجرای آب زهبور و زهکش‌ها و راه ندادن به تراویش آب کانال‌ها می‌توان حالت ملارتیوی زمین را بهتر و حاصلنوکی را بلند برداشت. مؤسسه دولتی مرکز تبلیغات فرغانه پایگاه آبکشی برقرار نمودن دروازه‌های آب تقسیم کنی، تازه کردن زهبور و زهکش‌ها، کانال‌ها کارها رفته ایستاده است. هرچند از حساب روانه گردیدن مبلغ‌ها حالت ملارتیوی زمین‌ها در بعضی از شهر و ناحیه‌ها بهتر گردیده باشد هم، ولی تحلیل متخصصان ساحه نشان می‌دهد که در بعضی از شهر و ناحیه‌های مملکت مساحت زمین‌های حالت ملارتیویشان غیر قناعت‌بخش به قید گرفته می‌شوند. در ولایت خرطوم در ناحیه ناصر خیسل حالت ملارتیوی زمین‌ها غیر قناعت‌بخش می‌باشد. در ناحیه عبدالرحمن جامی دیده می‌شود. در ولایت سو مثلا ناحیه ظفرآباد، اسفاره، بابوجان غفورov حالت ملارتیوی زمین‌ها را باید به کنیم. در حالت به نکردن حاصل دلخواه گرفتن ما نمی‌توانیم. به همین خاطر ما کوشش کنیم چورابینی گیدرتکنیکی با نظر گرفته مثلا تازه کردن زهبور و زهکش و تعمیر انشاءات‌های گیدرتکنیکی ما براه مانیم. فراوانی و قناعت دسترخوان ساکنان مملکت از زمین‌های حاصلخیز وابستگی کلان دارد. بنابراین در برابر اندیشیدن تدبیرهای بهداشتی، ساکنان مملکت نیز باید در استفاده زمین از توصیه عالمان استفاده برند و اگر تکنیک کشت و پرورش زراعت‌های کشاورزی را رعایت نمایند، زیرا فراوان حاصلی زمانی تامین می‌گردد که معیارهای پیش‌بینی گردیده علمی همه‌جانبه رعایت کرده شوند. در ناحیه سنگوار با مقصد بهسازی وضع آبیاری زمین‌ها، کانال و جوی‌ها تعمیر و برقرار کرده می‌شوند. سال روان با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان مبلغ ضروری جدا گردید تا شبکه‌های آبرسانی دهاتی چیلدره از نو برقرار کرده شوند. گزارش دیگولی محمود از ناحیه سنگوار. کانال شاکاوی ناحیه سنگوار سالها باز به تعمیر و برقرارسازی احتیاج داشت، زیرا بر اثر آفت طبیعی بیشتر قسمت‌های انشاءات پوره خراب گردیده بود. این است که حکومت جمهوری تاجیکستان سال جاری برای انجام کارهای برقرارسازی مبلغ ضروری جدا نمودند تا قسمت‌های تعمیر طلب شبکه آبرسانی از نو برقرار کرده شود. درازی شبکه 12 کیلومتر را در بر می‌گیرد. 150 گکتار زمین رو با آب پولازی تامین می‌نماید. ما آب پولازی را برای خواجگی‌های دهقانی پیش از مهلت حاضر آماده کرده ایم. بیشتر میدانی باغ و زمین‌های کشت کارتاشکا اینچنین دیگر زراعت‌های کشاورزی حدود جماعت دهاتی چیلدره اساساً در شفت کانال شاکاو جاگیر میباشند. از این رو تامین آب پالزی در موسم امساله باعث آن شد که اهل زحمت خواجگی‌ها میدان کشت کارتاشکا، غله و دیگر زراعت‌ها را در قیاس به سال گذشته باز هم زیاد نمایند. همزمان سال روان در این میدانچه‌های تجربوی عالمان اکادمی علم‌های کشاورزی و دهقانان خواجگی‌های دهقانی بهر رویانیدن نوهای نوی زراعت‌های کشاورزی در منطقه‌های بلانکو همکاری نموده ایستادند تا کدام نوهای زراعت در شرایط کوهستان حاصل بیشتر می‌دهد. برای حاصل خوب گرفتن اصلا ما برای خواجگی دوران دهقانان فرمانان برای صفت خوب حاصل خوب گرفتن از کارکردی زمین سر کرده، نوری اندازی، شناندن نهال، برزیدی کسلی ها، برزیدی حشرات ها و دهقانان و فرمران توصیه‌های ایمان می‌دهیم. اساس اقتصادیات ناحیه سنگوار را اساساً کشاورزی تشکیل نموده. فعالیت با نظام شبکه‌های آبرسانی و تامین خواجگی‌ها با نوهای نوی تخمی‌های خوش‌صفت می‌تواند به افزایش محصولات از قبیل کارتاشکا، غله، میوه و دیگر نمود زراعت‌ها مساعدت نموده در تامین امنیت آذوقه‌واری نقش ارزنده گذارند. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه سنگوار. در ناحیه 5 ولایت خرطوم عین زمان بیش از 570 گکتار زمین‌های بیکار خوابیده موجود میباشند که از این حساب دوم سال روان متخصصان و مسئولان مربوطه در همکاری با صاحبکاران و خواجگیداران 233 گکتارش را از خود نموده کشت زراعت‌های گوناگون را به راه مانده‌اند. گزارش خبرنگاران ما.
ولایت ختلان یکی از منطقه‌های کلان اگراری مملکت محسوب یافته، جهت وسیع کردن زمین‌های کرم امکانیت‌های زیاد دارد. برابر دیگر شهر و ناحیه‌های ولایت در ناحیه 5 نیز در سمت از خود کردن زمین‌های بویر و بکار خوابیده نقشه چورابینی‌های مخصوص ترتیب داده شده است. طبق اطلاع مسئولین کمیته اداره زمین ناحیه، این زمان در حدود ناحیه 5 بیش از 570 هکتار زمین‌های بویر موجود میباشد که برای به گردش کشاورزی وارد کردن این مقدار زمین چاره‌جویی کرده می‌شود. سال جاری با جلب صاحبکاران و خواجگی‌های دهقانی از این مقدار زمین 233 هکتار به گردش کشاورزی وارد کرده شده است. زراعت‌های کشاورزی به مانند پخته، پالزی، سبزوات، زراعت‌های خوراک چاروا کش کرده شده است و طبق نقشه چهاربینی‌ها در سال جاری این مقدار زمین باید که به نمود زمین‌های کشاورزی در اساس قرار رئیس ناحیه وارد کرده شود. طور متخصصان ساحه ابراز می‌نمایند عامل‌های اساسی از گردش دور ماندن زمین‌های کرم و به نمود زمین‌های بویر تبدیل یافتن آن این پیش از همه استفاده نادرست زمین، نارسایی آب پالزی و سری وقت تازه نگردیدن زهبور و زهکش‌ها میباشد. یکی از عامل‌های اساسی رشد ساحه کشاورزی و رویانیدن حاصل دلخواه محصولات زراعت‌های گوناگون این تامین قطعه‌های کشت گردیده با آب پالزی به حساب می‌رود. مسئولین ساحه در ناحیه 5 با استفاده شرایط‌های موجوده تلاش می‌نمایند که برابر تامین خواجگی‌های دهقانی با آب پالزی همچنین از روی نقشه در همکاری با اساسیاسی‌های استفاده برندگان آب و خواجگی‌های دهقانی در سمت بهتر کردن حالت ملیوراتیوی زمین‌ها چاره‌جویی نمایند. بنابر سبب سال‌های طولانی از کار برآمدن خط‌های آب تامین کنی و کارناشایان گشتن بعضی اگریگات‌ها یعنی نسازهای آب تامین کنی حقیقتاً در این قطعه‌های زمین و آب تامین نیستند، لیکن با مرور زمان و با جلب صاحبکاران و مبلغ‌های خود صاحبکاران خط‌های علاوه‌ای قبرهای آب تامین کنی دیگر خط‌ها تامین کرده شده هستند و این زمین‌ها مرحله به مرحله به گردش وارد کرده می‌شوند. با معلومات مسئولین در ناحیه 5 از میدان عمومی زمین‌های کرم بیش از 12200 هکتارش زمین‌های آبی بوده مورد استفاده ساکنان قرار دارد. تورعلی صاحب نظرов، پرویز سفرов، اسکندر دولتов از ناحیه 5 برای برنامه اخبار. سمت اساسی فعالیت خواجگی دهقانی محمد احسان ناحیه تیمورملک باغپروری بوده، همچنین با بهترنمایی وضع آبرسانی خواجگیداران نقشه دارند تا میدان کشت سبزوات را نیز زیاد نمایند. با این مقصد از مسافه 5 کیلومتر توسط پایگاه آبکشی به زمین‌های خود آب برآوردند. گزارش از ناحیه تیمورملک. خواجگی دهقانی محمد احسان ناحیه تیمورملک در اختیار خود 350 هکتار زمین للمی داشته، از این 295 هکتارش را چراگاه تشکیل می‌نماید. با مقصد رشد ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق، خواجگیداران در میدان 55 هکتار باغ بنیاد نمودند. برای سبزش خوبی درختان و تامین آب نوشاکی، دهقانان این خواجگی از مسافه 5 کیلومتر توسط دستگاه آبکشانی آب برآوردند. این می‌تواند با تا 200 هکتار زمین آبیاری کند. اگر با اصول خطروی کنیم میتوانیم زیاده از 1000 هکتار زمین آبیاری کنیم و چقدر که شما دیدید ما در اونجا یک حوض 2500 تونگه کردیم و برای اهالی باشد ما یک حوض 500 تونگه کردیم که ما میتوانیم اهالی گرد و اطراف را با آب نوشاکی تامین کنیم. باغداری برای ساکنان ناحیه تیمورملک ساحه‌ای درآمدناک به حساب رفته، دهقانان کوشش میکنند که با استفاده از تجربه پیشقدم با رعایت قاعده‌های آگروتکنیکی حاصل بلند به دست آورند. در خواجگی ما زیاده از 25 هکتار باغ است. در اینجا سیب، نوک، زردآلو، گیلاس، آلوچه، آلو اینها میباشند. ما هر سال از این باغ درآمد خوب به دست میاریم و ناحیه را تامین میکنیم و از این حساب درآمد خوب هم به دست میاریم. نتیجه تلاش‌های پیگیرانه خواجگیداران است که امروز میدان باغ‌ها در ناحیه وسیع گردیده، زمین‌های بیکار خوابیده به گردش کشاورزی وارد کرده می‌شوند. حکمت الله حسین زاده، ظاهر عالمی، ناحیه تیمورملک ولایت ختلان، اخبار. در نزد جمعیت دارای مسئولیت محدود فروخی ناحیه دوستی فابریکای پرنده پروری تشکیل کرده شد که در اون گوشت پرهیزی استحصال کرده می شود. در نوبت اول صاحبکاران وطنی 5000 چوجه را پرورش کرده برای ذبح آماده نمودند. گزارش عبدالرزاق عزیز از ناحیه دوستی. در جمهوری تاجیکستان برنامه دولتی رشد ساحه پرنده پروری مقصدناک تطبیق گردیده. در دوره همین هدفها در شهر و ناحیه‌های مملکت اقدام‌های ساحوی راه اندازی می‌شوند.
ташкили фабрикаи паррандапарварӣ дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фаррухи ноҳияи дӯстӣ дар доираи татбиқи барномаи соҳавӣ сурат гирифта ҳадаф таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти сифатноки ватанӣ дониста мешавад. طبق یک اطلاع سال گذشته واردات گوشت مرغ به وطن ما کاهش یافته در بازارهای داخلی بیشتر محصولات صفتناک داخلی وارد گردید. این فابریکه پرنده پروری به استحصال گوشت پرهیزی مرغ نگرانیده شده تجربه نخستین صاحبکاران در رشد ساحه افضلیتناک معنی داد می شود. همگی ما یک ماه پیش 5000 سر شجاع آوردیم از ناحیه وحدت برای بهتر نمودی اوزقاوری جمهوری تاجیکستان گوشت پرهیزی مرغ که من دیده استفاده که در یک ماه علاقه 3 کیلو 100 گرم گوشت گرفت. این نوع مرغ‌هایی که گوشتی که حاضر آورده ایم نوع برولر می باشد. برای گوشت علاقه تیار است. بعد 5 روز ما اینو با بازار برآورده بازار داخلی را با گوشت پرهیزی مرغ تامین میکنیم و دیده استفاده که دو انگار تیار است که تا روزهای نزدیکی استقلالیت جمهوری تاجیکستان تا 20000 چوجه ما آورده با پرورش از نو سر میکنیم. طوری معلوم شد چوجه ها در 30 روزگی تا 3 کیلوگرم وزن گرفتند. این تدبیر از جهت اقتصادی هم هوسمندی صاحبکاران را بیشتر نمود. علاقه آماده کردن دو انگوره بزرگ دیگر جریان دارد که روزهای نزدیک باز از شهر وحدت به اینجا 20000 سر چوجه وارد خواهند کرد. جمهوری تاجیکستان با وسیع راه‌اندازی کردن امکانات خودی ساکنان را با تخم استحصال وطنی تأمین کرده ایستاده است. طلبات اهالی از حساب گوشت پرهیزی مرغ باشد همگی 28% قانع می شود. امروز در جمهوری در مجموع 19 کارخانه استحصال گوشت مرغ فعالیت می کند که قسم بیشتری آن در ولایت ختلان موجود است. امروز در ناحیه‌های دوستی، یاوان، مامین‌آباد، پنج و لیوکند و خراسان تخم و گوشت پرهیزی مرغ استحصال می شود. جمعیت دارای مسئولیت محدودی فروخ ناحیه دوستی برای وسیع کردن کارخانه امکانات بیشتر دارد. در زمین‌های یاری رسان خوراک پرنده را پرورش می کنند تا در واردات مواد خوراکه و معتدل نگاه داشتن نرخ محصولات مساعدت کنند. بیننده های عزیز گرامی این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر سلامت باشید.